Lɔlɔ̃tɔwo toɖolawo, mida akpe na Mawu le fɔfɔ ya me. Bien-aimés auditeurs, nous remercions Dieu ce matin. Mida akpe na Yesu Kristo ke gana mi agbegbɔgbɔ le ŋdzi ya. Nous remercions Jésus-Christ qui nous a donné le souffle de vie ce matin. Mawu ne yra miame ko le ɖo to mi le fɔfɔ ya me le fi sia fi ke mi le. Partout où vous vous trouvez, Mawu ne yra mi. que Dieu vous bénisse. Le ɖo to mia vi mia subɔla pastor Xɔlɔnu Kɔsi Sébastien ƒe gbe. Vous écoutez la voix de votre humble serviteur, le pasteur Holonou Kossi Sébastien. Menye gbegɔmeɖetɔ nyanyui gbeƒãɖela Solange Foli kple Evangeliste Emmanuel Afo. C'est l'évangéliste Solange Foli et l'évangéliste Emmanuel Afo. Mawu ne yra srɔ̃nye lɔlɔ̃tɔ Evangeliste Xɔlɔnu Elizabeth. Que Dieu bénisse ma très chère femme bien-aimée, l'évangéliste Holonou Elisabeth. Wòayra Église Jésus est ressuscité viwo katã. Et que Dieu bénisse l'église Jésus est ressuscité. Ezekiel ƒe agbalẽ tawoenyi. Ézéchiel le chapitre 18. Ezekiel ƒe agbalẽ tawoenyi. Ézéchiel le chapitre 18. Tso kpukpui gbãtɔ. À partir du premier verset. Ezekiel ƒe agbalẽ tawoenyi kpukpui gbã. Ézéchiel le chapitre 18, le verset 1. Eye Yehowa ƒe gbe va nam bena, nu ka ŋuti miele lo sia dom le Israel nyigba dzi bena, fofowo ɖu weintsetse xɔxlɔ̃ eye aɖu nyɔ eviwo. La parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. Pourquoi dites-vous ce proverbe dans le pays d'Israël? Les pères ont mangé des raisins verts et les dents des enfants en ont été agacées. Aƒetɔ Yehowa be meta ɖokuinye ƒe agbe ne miagado lo sia le Israel fii. Je suis vivant, dit le Seigneur l'Éternel. Vous n'aurez plus lieu de dire ce proverbe en Israël. Yehowa ƒe gbe va nam bena La parole de l'Éternel me fut nu ka parvenue. Ŋuti mi le lo sia dom le Israel nyigba dzi bena fofo woɖu weintsetse xɔxlɔ̃ eye aɖu va nyɔ ɖeviwo. Pourquoi dites-vous ce proverbe dans le pays d'Israël? Les pères ont mangé des raisins verts et les dents des enfants en ont été agacées. Nu ka ŋuti mi le lo sia dom ɖo? Pourquoi dites-vous ce proverbe? Nu kae dzɔ ye wodona lo ya o? Et pourquoi, qu'est-ce qui s'est arrivé et qu'on dit ce proverbe? Lɔlɔtɔ ɖo tom nyuie ɖe le gaƒoƒo ya me. Bien-aimé, écoute-moi très bien en ce moment. Mawu le biabia tso ye be nyagblɔɖila Ezekiel dzi bena ɖe. Dieu pose la question par son nom ou bien Nu son ka prophète ŋuti Ézéchiel que wokpɔtɔ le lo sia dom le Israel nyigba dzi o? Pourquoi est-ce qu'on continue de dire ce proverbe sur la terre d'Israël? Fofowo ɖu weintsetse gbogbo. Que les pères ont mangé des raisins verts eye aɖu va nyɔ ɖeviwo. Et les dents des enfants ont été agacées. Nu ke ye wodi la gblɔ nye be ɖe. Ce qu'il veut dire, c'est que Nu ka ŋuti ye mi le lo sia dom bena fofowo wɔ nu vɔ̃ alo fofo wɔ nu gbegblẽ eye ɖeviwo va le nɔ enu o? Pourquoi dites-vous ce proverbe que les pères ont commis des péchés ou bien ils ont mal fait quelque chose et les enfants maintenant récoltent les points cassés? Lɔlɔtɔwo toɖolawo Mawu ƒe akpa dzi. Si nous allons du côté de Dieu, Ne mi yi ɖe Biblia ƒe akpa dzi si ɖe. nous lisons la Bible, Mawu gblɔ na mi le Mose ƒe agbalẽa me le se ese wɔwo nana me be ɖe. Dieu nous a dit dans le livre et dans les 10 commandements que Be yenye Mawu ke ɖoa fofowo ƒe vodada teƒe na ɖeviwo dzidzime etɔ̃lia alo nelia ŋutɔ tsã. Qu'il est le Dieu qui punit l'iniquité des pères sur les enfants du troisième à la quatrième génération. Yenye Mawu ke ɖoa fofowo ƒe vodada teƒe na ɖeviwo dzidzime etɔ̃lia alo nelia ŋutɔ tsã. Lui, il est le Dieu qui punit l'iniquité des pères sur les enfants du troisième jusqu'au quatrième génération même. Eye ne mi va amegbetɔwo dome abe amegbetɔwo gbɔ nenea. Maintenant, si nous venons du côté des humains, Mianɔ sese woanɔ gbɔgblɔ edziedzi bena. Vous allez écouter dire très souvent que Amegã wɔ vɔ̃e metsɔ eƒe vɔ̃ yi yɔ me o. que un père qui a fait du mal ne meurt pas avec son mal. Ne wɔ vɔ̃e da ɖe mianya be wɔe da ɖe na viawo. S'il a commis de mauvaises choses ou il a fait du mal, alors il a fait pour ses enfants. Ne wɔ nyui hã ewɔe da ɖe na viawo. Et s'il a fait du bien, il a fait pour ses enfants. Nyagbɔgblɔ ɖe nɔ nene wogblɔna edziedzi. Et les gens disent ces mots très souvent. Praise the Lord. Alléluia. Eye amegbetɔwo gbagblɔna bena. Et les hommes disent encore que Ne wonye kpɔ adzudzɔ le tu le afi ɖe koa. Si tu vois la fumée quelque part, Nanya be dzo ɖe le afi ɖe. Il faut que tu saches qu'il y a le feu quelque part. Praise the Lord. Alléluia. Mi mate ŋu nɔ hemi va yi megbe. Gbe sia gbe o. N'allons pas vous faire reculer à chaque moment. Mikpɔa, nenye be mi le fia nanewoa, Si nous enseignons certaines choses, mi to eme. C'est parce que nous sommes passés par Ye cela. mi nya be ele eme. Et nous savons que cela est vrai. Mi nya be le dzɔdzɔ ɖe amewo Nous dzi. savons que cela arrive dans la Amewo vie le des gens. Kristo me pɛpɛ. Les gens sont en Christ, Vɔ womele se naneke gɔme. Mais ils ne comprennent rien. Le ɖoɖo nyuietɔa nua, Et dans les normes, ne le Kristo me va ɖo ga ɖe mea, si tu es en Christ jusqu'à un moment donné, ele be nànyi dome kple Abraham. Il faudrait que tu hérites avec Abraham. Ele be nànyi dome le Abraham ƒe eyayra, nànyi dome le Abraham ƒe ŋugbe yiwo ke Mawu do nɛ la me. Il faudrait que tu hérites dans les promesses que Dieu a fait à Abraham. Vɔ nu kae dzɔ egbe mi le Kristoa me vɔa? Mais pourquoi aujourd'hui nous sommes en Christ, mais Ye mi mete le nyi dome kple Abraham o. et que nous n'arrivons pas à hériter avec Abraham? Nu ka ŋuti Mawu be ŋugbedodowo mele va eme na mí o? Pourquoi les promesses de Dieu ne s'accomplissent pas dans nos vies? Nu ka ŋuti mi le Kristoa me vɔ mi mele se naneke gɔme o? Pourquoi est-ce que nous sommes en Christ, mais nous ne comprenons rien? Elo ɖe le wole do lo ɖe le miaƒe agbe me. On est en train de dire un proverbe dans nos vies. Wole do lo ɖe le miaƒe agbe On me. Est en train de dire un proverbe dans nos vies. Fofowo ɖu wemtsetse gbogbo xɔxlɔe. Les pères ont mangé des raisins verts. Ɣeyiɣia aɖu va le nyɔ míawo. Et maintenant, nous, nous avons les dents agacées. Wowɔ nu gbegblẽwo da ɖe. Ils ont fait de mauvaises choses. Wowɔ nu manyomanyowo da ɖe. Ils ont fait de mauvaises choses. Megato na be yetɔ fɔ wu ame, yetɔ sa zoka wu ame, exɔ vodu wu amewo kɔ ɖe gbegbe ɖe kpoa, mia viawo kpoa agbeme la ƒo na mi. Nenye be mixɔ Kristo hã, ele be miawɔ dɔ le mia ɖokui ŋuti. Ne me dis pas que ton père a reçu des idoles et a tué des gens et que vous, les enfants, maintenant que vous êtes rentrés en Christ et que votre vie sera paisible. Non, sans que tu n'œuvres pour ta vie. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Etɔwo va xɔ vodu baɖa ɖe. Ton père est parti prendre une mauvaise idole Ye wògblẽ amewo dome. Et il a détruit la vie des gens. Wotsrɔ̃ amegbetɔwo. Et il a détruit les hommes. Gblẽ dukɔwo dome. Il a détruit la vie des peuples. Tsaka amewo ƒe agbe. Et il a troublé la vie des gens. Eye wòva ku. Et il est mort Wòdzi maintenant. miawo keŋ gbɔ wòva ku. Et il vous a conçu avant de Eh, mourir. mixɔ se be miatɔ be nu ko wɔ da ɖe koa ye wògblẽ nu gblẽ nu nene koa mia viawo ƒe agbeme la va ƒoe ya. Donc vous, vous pensez que tout ce que votre père a fait, il a détruit les choses comme ça, donc vos vies seront paisibles. Nu ke mianɔ wɔ da ɖe koa miabe eviawo ƒe agbeme la ƒoa. Ce que vous, votre maman a fait, puis vous, les enfants, vous aurez une vie paisible. Nenye be Mawu ve nu. Si Dieu vous a fait grâce Ne mi va do go Kristo Yesu abe miaƒetɔ kple mia ɖela. Et que vous avez rencontré Jésus-Christ en tant que Oh. Seigneur et Sauveur, Mawu yra mi ale gbegbe. Alors Dieu vous a béni Fifia tellement. gbewo le mia dona ɖa. Maintenant, il y a des prières que vous devez faire. Katutu be gbewo le mia dona Il y a ɖa. Des prières de délivrance que vous devez faire. Eka ne tso ƒe gbedodoɖa le mia dona Les ɖa. Prières que les liens soient coupés. Miagba nubabla le mi kple mia tɔa dome. Vous devez détruire les liens entre vous et vous, Atsɔ votre ʋua père. ɖe ye be nu vɔ na baɖawo ɖa. Enlever ces mauvais actes par le sang. Atsi ye be nu baɖa ko wòwɔ nu le miaƒe agbe me. Anéantir les effets de ces mauvais actes dans vos vies. Akplibɔ ye be nu baɖa yiwo wòwɔ le miaƒe gbɔgbɔ me miaƒe luʋɔ me. Paralyser les mauvais actes qu'il a posés dans vos âmes et dans vos esprits. Mianɔ wɔe kaka va ɖo ga ɖe me ke ŋɔ ma va amenuveve la ve mia nu. Vous allez le faire jusqu'à un moment donné avant que la grâce de Dieu ne vienne sur vous. Mianɔ wɔe kaka be nubabla la tso le mi kple gbɔgbɔa dome. Vous devez le faire jusqu'à ce que les liens soient coupés entre vous et Nu l'esprit. Geɖewo le mia dzilawo wɔ va Il yi. Y a plusieurs choses que nos parents ont fait. Woƒã nu gbegblẽwo da ɖe. Ils ont semé de mauvaises choses. Woƒã nu manyomanyowo da ɖe. Ils ont semé de mauvaises choses. Eye mía ŋutɔ tsa ke mi metrɔ dzime kaba mi ƒã nu gbegblẽwo da ɖe. Et nous-mêmes, comme quand nous n'étions pas encore repentis, nous avions fait de mauvaises choses. Mi wɔ nu manyomanyo geɖewo da ɖe. Nous avons fait beaucoup de mauvaises Mi choses. ti nya le amewo ŋuti. Nous avons cherché des querelles Mi chez les gblẽ gens. amewo dome. Nous avons détruit la vie des Mi gens. tafu amewo. Nous avons triché les Mi gens. ti amewo ɖe to. Nous avions oppressé Mi les gens. gblẽ amewo ƒe agbe. Nous avons détruit la vie des Mi gens. do vevesese na amewo. Nous avons rendu des gens. Mi do ayaɖuɖu na Nous amewo. avons fait souffrir les gens. Mi tsɔ fukpekpe da ɖe amewo Nous dzi. avons mis la souffrance sur les Mi gens. wɔ nu geɖe kple amewo. Nous avons fait beaucoup de choses. Ke gbɔ gbe ɖeka mi va se Mawu be nya. Et un jour, nous avions écouté la parole de Dieu. Eye mi kɔ míaƒe asiwo ɖe dzi. Et nous avons levé nos mains. Ye mi xɔ aƒetɔ ɖela Yesu Kristo. Et nous avions reçu Jésus-Christ, le Seigneur Ɛ Jésus-Christ. ke mi xɔe se la. Oui, comme nous l'avons cru. Ye be amenuveve va mía dzi. Sa grâce est venue sur Fifia nous. ekpo ɖe mía gbɔ be míado gbe ɖa. Maintenant, cela nous concerne bien, Ekpo cela ɖe nous mía gbɔ be regarde. míado gbe ɖa. C'est à nous maintenant de prier. Be lo baɖa sia lo baɖa. Afin que tout mauvais proverbe Woado le míaƒe agbe me la. Qui sera dit dans notre vie. Elododo ya netsi le Que míaƒe ce agbe me. proverbe-là soit anéanti dans Vɔ nos ne vies. mi tsɔ alɔ de ata me da ɖe. Mais si nous mettons les mains dans les jambes, Míanɔ Kristo me pɛpɛ. nous serons en Christ. Ye wɔ Certes. be gbe amewo le tsɔtsi xɔ me. C'est ce qui fait qu'aujourd'hui les gens sont dans les Woabe églises. agbe gɔme masemasea. Mais le fait qu'ils ne comprennent pas leur Ye na vie be wole yi faux prophètewo gbɔ. a fait qu'ils vont chez le faux prophète. Woabe agbe gɔme masemasea. Le fait qu'ils ne comprennent pas leur Ye wɔ vie. be ame la tso le tsɔtsi la gba yi hunɔ gbɔ. C'est pour cela que quelqu'un peut quitter l'église et aller chez un charlatan. Amea mele se ebe agbe gɔme o. La personne ne comprend pas sa Ye vie. ŋuti wòagayi be woave kanu na ye. C'est pour cela qu'il va chercher encore qu'on le fasse des divinations. Praise the Lord. Alléluia. Amea mele se ebe agbe La gɔme o. personne ne comprend pas sa vie. Ye wɔ be wòabe yi le yi tsɔtsi va agba ge ɖe kɔmama me. C'est pour cela il dit qu'il va à l'église, mais il va encore rentrer dans Na un. ame trɔ dzime tutututu. Si quelqu'un est vrai, Eye c'est vraiment Mawu wɔ repenti, dɔ le eŋuti. et que Dieu a réellement Eye travaillé Mawu sur sa ƒe vie, ŋusẽ ge ɖe me. et que la puissance de Dieu est rentrée en Ye elle, enyi dome kple Abraham. et qu'il hérite avec Abraham, Nu ka wòave di le kɔmamatɔ gbɔ? qu'est-ce qu'il ira chercher chez les chercheurs? Nu ka wòave di le botɔ gbɔ? Qu'est-ce qu'il ira chercher chez les Nu charlatans? ka wòave di le anatɔ gbɔ? Qu'est-ce qu'il ira chercher chez les charlatans? Ame gbogbo ɖewo le Kristo Yesu me. Plusieurs sont en Jésus-Christ. Ne mele gblɔ be Kristo Yesu mea, Quand je parle de Jésus-Christ, ke amea le yi tsɔtsi ɖe. mais comme la personne va à Ne bi l'église, ɖe la be leke o. si on le pose la question, il va dire Ela que be ye le Kristo me. il dira qu'il est en Christ. Ame gbogbo ɖe le Kristo me. Plusieurs sont en Jésus-Christ, Vɔ womele se wobe agbe gɔme o. mais ils ne comprennent pas leur vie. Womele se naneke gɔme Ils ne o. comprennent absolument rien. Wo yandi ya wole wo dome. Peut-être ce matin, tu es parmi eux. Ame gbogbo ɖe. Je dis plusieurs personnes. Nyemele do vivi ɖe nya ŋuti o. Non, je ne suis pas en train Ame d'envie. gbogbo ɖe le Kristo Yesu me. Il y a plusieurs qui sont en Jésus-Christ Womele se wobe agbe gɔme o. et ils ne comprennent pas leur vie. Même ne mi be míagblɔ enya ɖewo ŋutɔ tsã. Même si nous voulons dire certaines choses, Ela wɔ mu ya na mi. ça va vous paraître bizarre. Même kaka dze míamawo be ame geɖewo dzia. Même dans la vie de nous, les hommes de Dieu, Míama mawo be ame geɖewo. nous, les hommes de Dieu, Pas tous certains, les hommes de Dieu. certains hommes La de Dieu, plupart des hommes de Dieu. la plupart des hommes de Praise Dieu, the Lord. Alléluia. Sont nombreux à ne comprendre pas leur vie. Wosɔgbɔ yi ke womele se wobe agbe gɔme o. Womele se wobe agbe gɔme o. Ils ne comprennent pas leur vie. Menye be mele fe dze wo lo. Je ne suis pas en train de m'amuser. Edɔ yi ne wɔna wo la mɔ nu dze dɔa Le ŋuti. travail que tu fais, tu dois connaître le Edɔ travail. yi ke Mawu yɔ na wo la mɔ nu dze Le ŋuti. travail pour lequel Dieu t'a appelé, tu dois connaître ce Nate travail. nya leke nakpe ɖe Mawu be viwo ŋuti. Et savoir comment pouvoir aider les enfants de Dieu. Woɖo la ɖu tu na dɔa. Tu dois et maîtriser le travail. Woɖo la ɖu tu na Mawu be dɔa. Tu dois maîtriser le travail de Dieu Kafi nate kpe ɖe wo ŋuti. avant de pouvoir les aider. Mele ƒo nu ƒo na wo le numetoto yiwo ke mi wɔ me. Je parle selon les épreuves que nous avions faites. Mele ƒo nu ƒo na wo le gododo kewo mi wɔna kple ame geɖewo me. Je te parle selon les rencontres que nous avions avec les gens. Ne mi ʋu micro ya le fi alo ne mi ʋu téléphone ya be amewo ne yɔ ko le Kristo me ƒe nene ya eƒe nene wo le Kristo me ya ko le Kristo me wo le se wobe agbe gɔme ya ne amewo tɔ nuƒo dzi egbea etsɔ nu ke nyitsɔ tsa wo ma kpɔ kpa o avi ko mía kpata míalé anɔ fafa le aƒe me elabe ame geɖewo le Kristo me vɔa womele se wobe agbe gɔme o vɔ ne mi bu eŋuti kpɔ geɖewo le me la nu ke wo dzilawo wɔ va yi alo nu ke wo ŋutɔ wɔ va yia woawoe le ɖo impact ɖe woabe agbe me ye wòle be woanya leke wodo agbe ɖa wòle be woanya leke wowɔna dɔ ku ɖe nua ŋuti be Mawu neve wo nu be katutu neva na wo. Si nous ouvrons l'antenne tout de suite et que nous demandons à ce que les gens donnent le nombre d'années qu'ils ont fait en Jésus-Christ et qui ne comprennent pas leur vie, nous allons pleurer, tous pleurer ici, ça ne va jamais finir. Mais cela vient de la manière dont ils sont en Christ et que les actes que leurs parents ont posés, tout ça est en train d'avoir l'impact sur eux. Womagado lo sia le Israel nyigba dzi On o. ne dira plus ce proverbe sur la Be terre fofowo d'Israël. ɖu emtsetse gbogbo ya ɖu va nyɔ ɖeviwo. Que les pères ont mangé des raisins verts et que les dents des enfants ont été agacées. Ne womagado lo sia le Israel nyigba dzi oa. Pour qu'on ne dise plus ce proverbe en Israël, Ma ewo ke ƒe agbeme wole do lo ya lea. d'abord toi dans la vie dans laquelle on est en train de dire ce proverbe, Woɖo la dzesi ɖokuiwò. tu dois te connaître. Anya Mawu ke subɔ ne le. Connaître le Dieu que tu es en train Anya d'adorer. kpekpeme na Mawua. Connaître la grandeur de ce Dieu. Anya ebe ganyenye. Connaître sa grandeur. Anya ebe atsɛkpakpa. Connaître son autorité. Anya ebe tɔtete. Connaître son Fia ne autorité. dzesi Mawua nene vɔa. Et si tu connais Dieu, Ele be na ʋu ɖokuiwò me nɛ. alors tu dois le confesser. Ʋu ɖokuiwò me nɛ. Confesse-toi à lui. Daniel gayime ko ɖewo dzo yi aboyo me le Babylon nyigba dzi ɖe. Daniel, quand ils étaient amenés en captivité sur la terre babylonienne, Daniel va kpɔ de dzesi bena ɖe. Daniel a reconnu Yewo be aboyo me vava menye dzodzro ye o. que le fait qu'on les a menés là-bas, Amen. et il est rentré en prière. Ne xlẽ Daniel ƒe agbalẽa nyuie Si ɖe. tu lis bien le livre de Daniel, Daniel tsɔ ɣeyiɣi ɖo anyi. Daniel a programmé un temps. Ye wòɖe kuku na Mawu ku ɖe wo fofowo be vodadawo, wo tɔgbuiwo. Tɔgbe tɔgbewo be vodadawo, nu ke wotɔ wɔ, nu ke wowɔ, enu ke wowɔ menyo, nu ke wona be kpa ʋu le woa ŋuti, nu ke wona be Mawu bi dzi do wo, nu ke wona be Mawu ɖe asi le wo ŋuti, nu ke wona be Mawu kplɔ wo yi ɖe aboyo me, nu ke wona bena futɔwo kpɔ ŋusẽ ɖe woa dzia, ma, Daniel ʋu wo katã me ɖe kuku na Mawu be netsɔe tsɔ ke yewo. Daniel a confessé tous les péchés qu'ont commis leurs grands-pères, leurs grands-parents, leurs aïeux, leur père. Il a tout confessé. Il a demandé à Dieu à ce qu'il leur pardonne tous ses péchés. Egbea amewo le Kristo Yesua me. Et de nos jours, les gens sont en Jésus-Christ. Awɔ nu kple wo nɔvi prakpowo dzokpowo be vɔ adze. Et ils détruisent leurs frères et ils partent et disent que c'est fini. Non. Woƒã nu da ɖe. Tu as semé quelque Wole gava chose. ŋe le ŋgɔgbe. Et tu vas le récolter devant. Praise the Lord. Alléluia. Nyagbɔgblɔ ɖe le circuler le réseaux sociaux dzi egbe. Il y a certaines choses qui circulent sur les réseaux Be nu sociaux. sia nu ke dzro wo be yeaƒã ƒe fa. Que tout ce que tu veux semer, sème. Evɔ ne woƒe ya kpoa. Mais si tu sèmes, Ne enyeŋe be game va sua. si le temps de la récolte Nanya be arrive, wòla ŋe. il faut que tu saches Non, que tu dois pas récolter. y Si tu sèmes Ne le maïs, game su ɖe wòla ŋe. l'haricot, Ayi akpo wòla va ha. si tu sèmes l'haricot, au temps de la récolte, tu vas récolter Ne les woƒã haricots. bli ɖe ne game su ko bli kpoe la va nɔ na va ŋe. Et si tu sèmes le maïs, au temps de la récolte, c'est le maïs que tu vas Ne récolter. woƒã nyuie ne game su la ŋe nyuie. Ne woƒã gbegblẽ ne game su la ŋe gbegblẽ. Si tu sèmes le bien, au temps de la récolte, tu vas récolter le bien. Mais si tu sèmes le mal, alors tu récolteras le mal. Ke mi le dza ɖo 2022 me ɖe. Avant de rentrer dans l'année 2022, Ame geɖewo gblɔe megblɔ be ɖe. et plusieurs l'ont dit, j'ai dit que Eƒe ɖeke meli la gba nyo wu ekeme eke va yi o. aucune année ne viendra qui sera meilleure que celle Ɖe sia ɖe ke la précédente. va ela nɔ sẽŋu. Et toute année qui viendra sera Vɔ ame dure. kewo le Yesua me wola ɖu dzi le Mais me. ceux qui sont en Jésus-Christ auront la victoire. Ye megba kpe ɖe ŋuti be ʋɔnudɔdrɔ̃ le dza nɔ eƒe ya me sugbɔ. Et j'ai encore dit qu'il y aura du jugement dans cette Enu année. gbogbo ɖewo la gba dzɔ le ƒe ya me. Beaucoup de choses se passeront cette Mi année. mekpɔ vɔ ɣleti gbãtɔ o. Nous n'avons pas encore fini Mi le kpɔ premier nu gbogbo mois. kewo le dzɔ le anyigba dzi Mais ɖa. regardez tout ce qui se passe sur la Mi kpɔ terre. ame gbogbo kewo le ku ɖa. Regardez comment les gens meurent. Mi kpɔ ame gbogbo kewo le ku ɖa. Regardez les gens qui meurent. Praise the Lord. Alléluia. Eye fɔfɔ ya me Et fifia. ce matin, Megba le kpɔe bena. je vois que Wole dza wu ame geɖewo to dɔléle me. on va tuer beaucoup de personnes par la maladie. Dɔléle le dza wu ame geɖewo. La maladie va tuer Vɔ plusieurs ne wonye personnes. Kristotɔ. Mais si tu es chrétien Ne wole nu agbe le Mawu be nya la nua. et que tu vis selon la parole de Wole nu Dieu, agbe le Mawu gbagbe be nya la et nua. que tu vis selon la parole du Dieu vivant, Dɔlélea la va vɔ la to ta na wo la va yi. maladie viendra, mais va te surpasser. Ela to aƒewò ta va yi. Va surpasser, Kple viwò ta va yi. surpasser ton enfant, tes enfants et ta femme et ton Biblia mari. gblɔ be míakpɔe kple míaƒe ŋkuwo. La Bible a dit, nous le verrons de nos yeux, Vɔ mate gogo míaƒe mais agbadɔ. cela ne s'approchera pas de nous. Plusieurs choses vont se passer cette Vɔ année. ame kewo la lé be ne wo Mais ɖokuiwoa. ceux qui vont prendre soin d'eux, Ame kewo la nya le ko do agbe ɖa. ceux qui sauront comment prier, Ame kewo la nya le ko woma na wo ɖokuiwo ɖa tso gbɔgbɔvɔwo gbɔ. ceux qui sauront comment se séparer des démons, Wodɔ gbɔgbɔvɔwo ɖe dua me on lo. a envoyé des démons dans Oh, le pays. gbɔgbɔvɔwo le dua me. Il y a des démons dans le pays. Gbɔgbɔvɔwo le dua Il y me. a des démons dans le pays. Gbɔgbɔvɔwo le dua Il me. y a des démons dans le pays Wozu amegbetɔ mi ne kpɔ vɔ menye amewo nye o. qui sont comme des êtres humains mais qui ne sont pas des êtres humains. Wosugbɔ zã. Ils sont tellement nombreux. Wokaka ɖe dua me. Ils sont dispersés dans le pays. Eɖewo le ge ɖe tsɔtsiwo me. D'autres rentrent dans les églises. Eɖewo le ge ɖe gbedoɖaƒewo. D'autres rentrent dans les camps de prière. Eɖewo ƒe mission anyi bena. La mission de d'autres, Yewoava c'est que gblẽ amewo dome. c'est de venir détruire la vie des gens. Yewoatsrɔ̃ amewo ƒe agbe. De venir détruire la vie des gens. Nu keke ale si ke nànya le ko wɔ dɔ le wò ɖokuiwò ŋutia. Tant que tu sauras comment œuvrer sur ta vie, Anya le ko do agbe ɖa. savoir comment on prie, Anya le ko gba nubabla. savoir comment on brise les liens, Wokaka na nubabla. comment on brise les Hey, liens, wotsrɔ̃na nubabla. comment détruire les liens, Wokaka na nubabla. comment détruire les liens, Wokaka na nubabla. on brise les liens, Wotsrɔ̃na nubabla. on anéantit les liens. Dzɔ ɖe tɔnye dzia. Ce qui est arrivé à mon papa, Kristo tɔnye ame moi je suis un chrétien. Magadzɔ ɖe nye Cela dzi. n'arrivera plus sur ma Nu vie. dzɔ ɖe nɔnye Ce qui dzia. est arrivé à ma Hey, maman magadzɔ ɖe nye ne dzi. m'arrivera plus. Nu dzɔna ɖe ƒomea Ce qui dzia. arrive sur la famille, Nya Kristo tɔ ame moi je suis chrétien. Madzɔ ɖe dzinye. Cela n'arrivera pas dans ma vie. Si tu sais comment faire ces prières, Oh, womakpɔ ŋusẽ ɖe wò ya dzi o. ils ne vont pas te dominer. Womakpɔ ŋusẽ ɖe dzi Ils o. n'auront pas la victoire sur Wola toi. dzi o vɔ womakpɔ Ils o. vont te chercher, mais ils ne te Wola to trouveront pas. afi sia afi ma wola ɖe wò to le Ils woƒe vont asi passer me. par tous les moyens, mais Dieu va te sauver de leurs mains. Praise the Lord. Alléluia. Mabe praise the Lord. Alléluia. Kristotɔwo mi nɔ ŋudzɔ. Les chrétiens, soyez éveillés. Pasitɔwo mi nɔ Les ŋudzɔ. pasteurs, soyez éveillés. Wodɔ gbɔgbɔvɔwo. On a envoyé des démons Wodo ŋuti la. et ils ont pris le corps Vɔ physique. nenye be Mawu ve mía nu. Mais si Dieu nous fait grâce, Ne megbe va trɔ va. va. Et que je reviens. Maɖe ŋɖewo me na mi. Et je vais vous expliquer Dzesi ɖewo ne wole kpɔe le ame ɖe gbɔ koa. Si tu vois certains signes de Anya be menye ame ye o. tu sauras que c'est pas un homme. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Vevietɔ miame kɔ. Surtout ceux qui restent dans la nuit. Miame ko bar me ko mi nɔna. Ceux qui restent dans les bars. Miame ko boîtewo me ko mi nɔna. Vous qui restez souvent dans les boîtes Miame de ko mi nuit. gbe be yewo matrɔ dzi me. Vous qui refusez de vous repentir. Mi dza ye le ŋkeke yawo me. Et soyez vigilants ces Mi dza derniers ye le temps. ŋkeke yawo me. Soyez vigilants ces derniers temps. Abosam te nu sugbɔ kpɔ. Satan a fait beaucoup de choses. Abosam te nu sugbɔ kpɔ. Satan a tenté beaucoup de Le choses Mawu be tsɔtsiawo ŋuti. sur les églises de Dieu. Mete le dze dzi nɛ tutu o. Mais il n'arrive pas à réussir. Fifia edo amewo ɖo ɖa gbangba. Maintenant, il a envoyé des gens Edo physiquement. amewo ɖo ɖa Il gbangba. a envoyé des gens Edo physiquement. edo gbɔgbɔvɔwo. Il a envoyé des démons. Wola do ŋuti la wola kpe abe amegbetɔ Ils ont nene. pris des corps physiques comme ça. Vɔ menye amegbetɔ ye o. Mais ils ne sont pas des hommes. Ela va dɔwɔƒe na wo be dzava di dɔ. Il viendra chez toi dans ton entreprise pour chercher Nyemele du nya ya travail. gblɔ be míawɔ discrimination. Je ne dis pas cela pour qu'il y ait du Be gbɔgbɔvɔ ye o. Je ne dis pas cela pour que si tu vois tout le monde que tu Vɔ dises que ne c'est un démon. gamea sua. Mais si le moment Mi la arrivait, na signe ɖewo mi. nous allons vous donner certains Ne wole signes. kpe le ame ɖe ŋuti Et koa. si tu le vois sur certaines personnes, Tchayene. alors sois vigilant. Gblɔ be amen ma se. Dis très fort Amen. Yesu Kristo ne ve Que mía nu. Jésus-Christ nous fasse grâce. Yesu Kristo ne kpe ɖe Que mía ŋuti. Jésus-Christ nous aide. Edo babla me. Et on sort des liens. Menɔna facile o. Et c'est pas facile. Le kpɔ be mele ƒo nu ƒo en tant que ame ke nya nu ke gblɔm mele. Je parle en tant que celui qui connaît ce que je suis en train de Nyemele wɔ dire. affaire na wo be nava tsɔtsi Je o. ne te fais pas affaire de venir à Nyemele wɔ l'église. affaire na wo be nava gbedoɖaƒe Je o. ne te fais pas affaire de venir au camp de Wo ŋutɔ prière. nye wo ŋutɔ. Et soi-même, Wo ŋutɔ be yeawɔ wò agbea ɖoa ye le nele wɔe ma. c'est la manière dont tu veux faire ta vie que tu es Vɔ en train mele de ƒo faire. nu ƒo na ame kewo le ʋli yewo di be yewoato le babla ɖe te. Mais je parle à ceux qui se battent et qui veulent sortir de certains liens. Mele ƒo nu ƒo na ame kewo mele se woƒe agbe gɔme o. Je parle à ceux qui ne comprennent pas leur vie. Fofowo ɖu waintsetse gbogbo. Les pères ont mangé des raisins verts Eye aɖu va nyɔ ɖeviwo. Et les enfants ont eu des dents agacées. Fofowo ɖu gali detsi. Et les pères ont bu des garis Eye déliés. Ɖeviwo va de atsi. Et maintenant, les enfants ont le ventre constipé. Praise the Lord. Alléluia. Leke ame bu la ɖu gali nyama va de atsi ɖo. Comment est-ce que quelqu'un va manger du gari et que moi je sois constipé? Praise the Lord. Alléluia. Mama praise the Lord. Alléluia. Mama praise the Lord. Alléluia. Yehowa le biabia se be ɖe. L'Éternel demande Nu ka ŋuti wole lo sia do ɖo? Pourquoi est-ce qu'on dit encore ce proverbe. Woado lo ya. On va dire ce proverbe. Nenye be womewɔ dɔ le ɖokuiwò Si ŋuti tu o. ne travailles pas sur ta vie, Woado lo ya. On va dire ce proverbe. Nenye be nu ke nugbegblẽ ke tɔwò kpɔtɔ le wɔe. Si tous les mal que ton père avait fait et tu continues de le faire, Nu baɖa ke dzilawo wɔna. Les mauvaises choses que tes parents Nu font, baɖa ke wowɔna le ƒomea me. Les mauvaises choses qu'ils font dans la Ne kpɔtɔ famille, le wɔea. si tu continues de le faire, Wola kpɔtɔ nɔ do lo ya le wò agbe me. On va continuer de dire ce proverbe dans ta Fifia vie. ne wo ya ŋgba le wɔ nene be nuwo wa. Maintenant, si toi tu ne fais plus ce genre de choses, Nanya leke wodona gbe ɖa. Tu dois savoir comment on prie. Mekaka nubabla. Je brise l'alliance. Megba nubabla. Je détruis l'alliance. Metsrɔ̃ nubabla. J'anéantis l'alliance. Megba nubabla. Je détruis l'alliance. Madzɔ ɖe tɔnye dzi. Cela ne va pas arriver à mon père Wòadzɔ ɖe dzinye. Et arriver encore dans ma vie. Madzɔ ɖe nɔnye Cela dzi. ne va pas arriver à ma mère Wòadzɔ ɖe dzinye. Et arriver sur moi aussi. Womeɖena srɔ̃ le ƒomea On me. ne se marie pas dans cette famille. Nye ame le Kristo Yesu me. Moi, je suis en Jésus-Christ. Maɖe srɔ̃. Je vais me marier. Medo gbe ɖa. Je prie Be nubabla ya ne tso. Que cette alliance soit brisée. Esrɔ̃ ma ɖe ƒe kɔkuti ya ne tso. Que ce joug du non-mariage et du célibat Nega. Soit brisé, soit détruit. Ne kaka. Soit brisé. Srɔ̃ ma ɖe ƒe kɔkuti ya. Que ce joug de célibat, Esrɔ̃ ƒe manɔ ƒe kɔkuti ya. Le fait de ne pas pouvoir rester au foyer, Ƒome ɖewo li wòle aɖe srɔ̃a il y ya. A certaines familles, tu vas te marier. Vɔ mawɔ ƒea me tɔ. Mais tu ne vas pas, ça ne va pas durer 3 Wòɖo la ans. Trɔ gbɔ va nɔ gbɔ. Tu dois revenir vers ta maman. Ƒome ɖewo mea ŋutsuwo ɖo na Il y a 50. Certaines familles, les hommes ont 50 ans. Woakpɔtɔ nɔ wo tɔwo ƒe aƒe me. Mais ils sont toujours dans la maison de leur Wo père. nɔ la gbanɔ ɖa nu na Ce wo. sont leurs mamans qui vont encore leur Elabe préparer. gbɔgbɔa meɖena mɔ be woɖena srɔ̃. Parce que l'esprit ne permet pas qu'ils se marient. Wo tɔ ɖe ya. Leur papa Vɔ s'est ke marié. eva ɖo ga ɖe me Mais koa. quand c'est arrivé un moment, Egbe wo nɔ. et il a divorcé leur Praise the Lord. Alléluia. I say praise the Lord. Alléluia. Ta ŋutsuawoa. Donc les Ne hommes, gba kpɔ nyɔnu ɖe hã. Même s'ils trouvent une femme, Nu ɖe dzɔna koko nyɔnuwo dzona. Quelque chose se passe et les femmes les quittent. Nenema le nyɔnuwo tsa ƒe akpa dzi. C'est du même côté que des femmes. Ame ɖewo ƒe nu fiƒodea nyi be. La malédiction de certains, c'est que Womdza wɔ dɔ o. ils ne travaillent pas. Womdza wɔ dɔ. Ils Ils ne ne peuvent pourront pas pas. Ils travailler. ne pourront pas travailler. Enu menɔna te ɖe alɔme na wo. Et ils n'arrivent pas à tenir quelque chose dans Wote leur main. hlẽ ga ƒe ga kɔ ɖe alɔme na wo. On peut leur confier, de leur donner de l'argent, Ega ƒe ga. de l'argent colossal. Praise the Lord. Alléluia. Medza Nous su sommes wòtri ade o. colossal. Ça ne peut pas Ega durer la 6 vɔ. mois. L'argent va finir. Womdza nya leke wozãe ɖo. Ils ne sauront pas comment ils l'ont utilisé. Amewo tsitre le Lome le fi. Les gens se sont levés ici à Woƒu du Lomé. yi Amerika. Ils sont partis en Amérique. Megblɔ na mi kpɔ le mo ya dzi be Je ɖe. vous ai ai dit ici à l'antenne que Edzɔ le Maryland. Ça s'est passé à Maryland, Le Amerika anyigba dzi. En Amérique. Amea taflatse wonye Ghana vi dzidzi. Et ce sont des Ghanéens. Wodzo yi Amerika. Ils sont partis en Amérique. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Eye eɖo xɔ me be ɖe. Il est rentré dans la chambre Yeaʋu yeƒe fridge. pour ouvrir son Yeaʋu yeƒe son réfrigérateur. Frigidaire. Alo le Oui, c'est ça. ame eye frigidaire alo. Yeaʋu yeano tsi. Et pour boire de l'eau. Eda dogo le frigidaire me. Le serpent sorti du Menye réfrigérateur. gbɔgbɔme lo ŋuti le ame lo. C'est pas physiquement. Eda to le frigidaire me ke. C'est pas spirituellement, c'est physiquement. Le serpent est Eku sorti. eku kpem. L'a mordu et il est mort. Praise the Lord. Alléluia. Medze si nyɔnu ɖe. Je connais une femme Ele Lome le fie. Et elle est à Lomé ici, Yeƒe aƒe mea. dans sa maison. Eku aƒutakɔsa ɖe Elle le a mis gamawo du me. sable au temps passé. Kobla vevɔ nanewo Il y ya. a de cela 20 Kɔ ɖe ans aƒe me. dans la maison. Praise the Lord. Alléluia. Vɔ ye ŋutɔ dze anyi le kɔsa me. Lui-même, elle-même, elle est tombée dans le sable. Eŋe wu teƒe ame tɔ. Elle a eu la fracture au moins trois niveaux. Kɔsawo me. Dans le sable simple. Sable Dans le kɔsawo me. sable, dans le sable simple. Eŋe wu teƒe ame tɔ. Elle est brisée, elle a eu la fracture en trois Kika keme parties. mi le akeke avɔ ni. Le monde dans lequel nous sommes, le monde est méchant. Praise the Lord. Alléluia. I say praise the Lord. Alléluia. Mama, praise the Lord. Alléluia. Kika keme mi le evɔ ni. Le monde dans lequel nous sommes est méchant. Ne me ma gblɔ nyawo na Si mia. je veux vous dire des choses, Amewo le fa vi. les gens vont pleurer. Amewo si dzo le numetoto gbɔ yi ɖe du bu me. Les gens ont fui les épreuves pour aller dans un autre Vɔ pays. ko womewɔ dɔ le wo ɖokui ŋuti Mais oa. comme ils n'ont pas travaillé sur Woɖo leur du mɔ vie, mea. ils sont allés Egba là-bas. nyina na wo ŋu ɖe kpekpe. C'est pire qu'autre chose. Wodo na gbe ɖa ye. On prie. Wodo na gbe ɖa. On doit prier. Wowɔna dɔ le ame ɖokui On ŋuti. travaille sur la vie Be d'une personne. womagado lo ya le nye Qu'on ne agbe me. va plus dire ce proverbe dans ma vie. Womagado lo ya On ne le va plus nye. dire ce agbe proverbe me. dans ma vie. Praise the Lord. Alléluia. I say praise the Lord. Alléluia. I say praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Be womagado lo sia le nye Qu'on agbe ne me. dira plus ce proverbe dans ma vie. Meka ɖe edzi be wòle se nya ɖe Je gɔme. suis sûr que tu es en train de comprendre quelque chose. Mayi ɖe Lamentation Yeremia ƒe konyifaha. Lamentation. Yeremia ƒe konyifaha ta matɔ nɔ. Lamentation, le chapitre 5. Yeremia ƒe konyifaha eta me atɔ. Lamentation, le chapitre 5. Praise the Lord. Alléluia. Nu kae Biblia gblɔ na mi le Qu'est-ce afi que ma? la Bible nous a dit là-bas? Míaxlẽ tso esugbɔ vɔa míaxlẽ akpa ɖewo ko nɛ. Konyifaha ta matɔ. Lamentation, Yeremia le ƒe chapitre konyifaha ta 5. matɔ kpikpi gbã. Le verset. Ebe Yehowa ɖo ŋku nu si dzɔ ɖe mía dzi la. Ɖo ŋku anyi nàkpɔ míaƒe ŋukpe la. Míaƒe domenyinu ge ɖe amedzrowo si me eye míaƒe aƒewo ge ɖe du bubu me tɔwo si me. Tsyɔ̃eviwo mi nyi tɔ mele mía si o eye míanɔ zu ahosiwo. Ga ye míetsɔna hafi noa míaƒe tsi eye míeƒlea míaƒe nakewo. Wotsi mía yome kplikpli ɖeɖi te mía nu ke womena míegbɔ ɖe eme o. Míena ta Egipte kple Asur ne míakpɔ abolo aɖu aɖi ƒo. Mía fofowo wɔ nu vɔ̃ eye womegali o ke míawo míele woƒe vodadawo tsɔm. Kluviwo le amegã ɖum ɖe mía nu ke ame aɖeke meli ke ame aɖeke mele mía ɖem le wo si me o. Ne woxlẽ yi edzi kaka xlẽ vɔa wòle ase nu geɖe gɔme. Après avoir lu, tu comprendras beaucoup de Wobe Yehowa ɖo ŋku nu si dzɔ ɖe mía dzi la. Souviens-toi, Éternel, de ce qui nous est arrivé. Ɖo ŋku anyi nàkpɔ míaƒe ŋukpe ɖa. Regarde, vois notre opprobre. Ne ƒome gbɔgbɔ le wɔ dɔ le wò agbe me ɖe. Si l'esprit familial là te œuvre dans ta vie, Wò la nɔ ŋukpe me. tu vas rester dans l'opprobre. Wò la nɔ ŋukpe me. Tu vas rester dans l'opprobre. Ame ɖewo xɔna se be taflatse edzefefe be nya ye. Les gens pensent que c'est de l'amusement. Wò la nɔ ŋukpe me. Tu vas rester dans la honte. Praise the Lord. Alléluia. Wò la nɔ ŋukpe me ale gbegbe be na Tu ɖe. seras dans la honte tellement que Ee taflatse o ma te tsɔ Kristo Yesu anɔ ƒo adegbe o. tu ne peux pas te vanter avec le nom du Seigneur Vɔ Jésus. Kristo Yesu ke mi xɔa. Alors que Jésus-Christ que nous avions reçu, Adegbeƒonue. Et c'est Sa ne le asiwòa. si tu as Ne Jésus-Christ, Kristo le asiwòa. si tu as Jésus-Christ, Nye me be nazu milliardaire o je ne lo. dis pas que tu deviens Nye me be milliardaire. nazu millionnaire Je o ne dis lo. pas que tu deviennes Vɔ ne millionnaire. Kristo Yesu le asiwòa. Mais si tu as Jésus-Christ, Praise the Lord. Alléluia. O ma nɔ ŋukpe me o. Tu ne seras pas dans la honte. Mawu la nɔ ve nu o. Dieu te fera grâce. Ɣesia yi ke dzia Mawu la nɔ ve À nu o. chaque fois qu'il le faut, Dieu fera Ɣesia yi grâce. ke dzia Mawu la nɔ ge ɖe me na o. À chaque fois qu'il le faut, Dieu va intervenir pour toi. Ɖo ŋku anyi nàkpɔ nu si dzɔ ɖe mía dzi la. Regarde, voir ce qui nous est arrivé. Kpɔ míaƒe ŋukpe ɖa. Regarde notre opprobre. Míaƒe domenyinu ge ɖe amedzrowo si me. Notre héritage a passé dans les A passé à des étrangers. Praise the Lord. Hallelujah. Mebe praise the Lord. Hallelujah. Míabe domenyinu ge ɖe amedzrowo be asi me. Notre héritage est rentré dans la main des Nu étrangers. ka ye wodzi la to na mi o? Qu'est-ce qu'ils veulent nous dire? Ekpɔ ne fiƒode alo ne ƒomegbɔgbɔwo le ɖu dzi o Vous ɖe. voyez, si les malédictions vous dominent, Enu la nye tɔ vɔ amedzro la xɔe le asi o. et quelque chose va t'appartenir, mais l'étranger va retirer ça de ta main. Ame tutɔ la xɔe le asi o. Les méchants vont retirer ça de ta main. Praise the Lord. Alléluia. Meyi ɖe Raba gbe ɖeka ɖe. Je suis passé à Rabat un jour. Meyi ɖe megblɔ nya ma kpɔ. Meyi ɖe Rabat Je le suis Maroc passé nyigba à dzi ɖe. Rabat au Maroc. Ee meyi ɖe restaurant ɖe me Je ɖe. suis allé dans un restaurant. Sénégalais ɖo C'est restaurant. un Sénégalais qui a ce restaurant. Restaurant dodo ɖe ŋutɔ. Un bon restaurant. Vɔ le Maroc nyigba dzi ɖe. Mais sur la terre O te nye marocaine, amegbetɔ o te nye ame ɖe tu kpekpe. peux être Ne o qui que va ce ɖo soit. dɔ o va ɖo dɔwɔƒe ɖe Maroc nyigba dzia. Si tu installes un Ke entreprise ŋgɔ yewo là-bas, la na o autorisation bena dɔwɔƒea ne nanyia. avant qu'on ne t'autorise à ce que cette O la entreprise, ɖe mɔ be a Maroc vidzidzi ye la kplɔ dɔwɔƒea. tu vas permettre à ce que c'est un Marocain qui va diriger cette Ne o me entreprise. dɔ lɔ be Maroc ƒe vidzidzi ne kplɔ dɔwɔƒea wa, o me da ɖe mɔ na wo naɖo dɔwɔƒea o. Si tu ne permets pas qu'un Marocain conduise ou bien dirige cette entreprise, ils vont jamais te permettre cela. Efia be wo medzi be amedzro ne ɖu yewo dzi o. Ça veut dire qu'ils ne veulent pas qu'un étranger vienne les dominer. Ese ke yewo wɔ na wo le dua mea, ye dzi kpo respecter na Ce ɖo. sont les lois qu'ils ont établies dans leur pays qu'ils sont en train de respecter. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Míabe domenyinu ge ɖe amedzrowo si me. Notre héritage est à passer à des Eye étrangers. míaƒe aƒewo ge ɖe du bubu me tɔwo si Et me. nos maisons à des inconnus. Míaƒe aƒewo ge ɖe du bubu me tɔwo be asi me. Et nos maisons sont rentrées dans la Ne main mi des be inconnus. míaku nye ame ame geɖewo la critiquer mi. Si nous voulons vraiment aller dans la Mi profondeur, les gens vont nous kpɔ ese ɖe le míaƒe du ya me. Il y a une loi dans Be notre pays amedzrovi meɖo anyigba o. qu'un étranger n'aura pas de terrain, Amedzrovi le du ya me meɖo la ɖo étranger anyigba o. ne doit pas avoir un terrain. Ne ƒle anyigba tsã womawɔ titre foncier nɛ o. Même si payé, il achetait un terrain, on ne doit pas lui donner Vɔ un mi titre bia ma foncier. amedzroviwo meƒle dua vɔ ma. Mais cherchez à voir, savoir si les étrangers n'ont pas. Praise the Lord. Alléluia. Mele ɖe adze ya. Est-ce que je mens? Amedzroviwo meɖo anyigba gbogbo ɖe ya. Les étrangers ont beaucoup de terrain. Nu kae dzo sia mele wɔ dɔ? Pourquoi est-ce que la loi ne fonctionne pas? Elabe nane le ɖim mía ŋuti. Parce que quelque chose est en train de nous arriver. Enu nye mía tɔ. Quelque chose nous Vɔ appartient. amedzro xɔe le mía Mais si. les étrangers nous ont retiré Woɖu cela. amegã ɖe mía dzi. Qui nous dominent. Elabe nane le dzɔdzɔ ɖe mía Parce dzi. que quelque chose est en train de nous arriver. Elabe lã ɖe lé mí. Et parce qu'une bête nous a saisis. Elabe wole do lo ɖe le míaƒe Parce qu'on agbe est en me. train de dire un proverbe dans notre vie. Elabe nanewo dzɔ va yi. Parce que certaines choses se sont passées. Ke mía dzilawo mía tɔgbewo wɔ va Ce yi. que nos aïeux, nos pères ont fait. Wova le míawo mi va le tsɔ woƒe fukpekpe. Et maintenant, nous nous souffrons à leur place. Míawo mi va le kpe fu ɖe wo nu. Nous nous souffrons maintenant à leur place. Tsyɔ̃eviwo míenye. Nous sommes des orphelins. Etɔ mele mía si o. Et nous n'avons pas de père. Etɔ mele mía si Nous o. n'avons pas de père. Ame mele mía si la ʋli mía Nous ta o. n'avons personne pour nous battre. Ame mele mía si la défendre mí Nous o. n'avons personne pour nous défendre. Mía nɔwo zu Nos ahosiwo. mères sont devenues des veuves. Mikpɔ leke míaƒe nyɔnuwo blé ɖa. Regardez comment nos femmes sont laissées à leur Mikpɔ merci. leke mía nɔwo blé ɖa. Regardez comment nos femmes, Míaƒe nyɔnuviwo blé ɖa. nos filles sont laissées. Lɔlɔtɔ le Aƒetɔ Yesu me. Bien-aimés en Jésus-Christ. Nu yawo ye ŋuti woyɔe be konyifaha. Et c'est à cause de ces choses qu'on appelait ceci la lamentation. Konyi da Yeremia be ɖe. Mais Jérémie a dit, Ɔ Yehowa nu ka le dzɔdzɔ o? Éternel, qu'est-ce qui se passe? Nu ka le dzɔdzɔ o? Qu'est-ce qui se passe? Ye mía ame kewo nye wò dukɔ. Et nous qui sommes ton peuple, Mi va zu aboyomeviwo. nous sommes des captifs maintenant. Praise the Lord. Alléluia. Ega ye míetsɔna ke ŋgɔ dzena mía ŋutɔ míaƒe tsi. Et nous buvons notre eau à prix d'argent. Ega ye míetsɔna ke ŋgɔ ƒlena mía ŋutɔ míaƒe nake. Et nous achetons nos propres bois. Ɖeɖi te mía ŋuti. Nous sommes fatigués Elabe wotsi mía yome kplikplikpli. parce qu'on nous persécute. Kaka mi va na ta Egypte. Et jusqu'à ce que nous séduisons à l'Égypte. Ame ɖewo nu yawoe na be wole gege ɖe kɔmamawo me. Et certains, c'est à cause de ces choses qui sont en train de rentrer dans les sectes. Ame ɖewo nu yawoe na be wole ge ɖe vodu subɔsubɔ me. Certains, c'est à cause de ces choses qui sont rentrées dans l'idolâtrie. Praise the Lord. Alléluia. Yeremia le bu nu ya ŋuti kpɔ. Jérémie est en train de réfléchir à propos de Ye ça. wòva se egɔme be ɖe. Et il a compris que Mía fofowo wɔ nu vɔ̃. nos pères ont fait des péchés Womegali o. et ils ne sont plus. Ke míawo míele woƒe vodadawo tsɔm. Et maintenant, nous, nous portons la peine de leur iniquité. Mía fofowo, mía tɔgbewo, mía tɔwo, mía dzilawo, dzidzimeawo, wowɔ nu vɔ̃, womegali o, woku xoxo, womegbali o. Mi medze si wo tsatsa o, mi medze si mía tɔgbewo o, mía tɔgbe tɔgbewo mi medze si wo o. Wowɔ nu vɔ̃, ke woƒe nye wɔ nu vɔ̃a da ɖe ƒomea me koa, nu vɔ̃a zu agba na ƒomea. Ye mía viawo, mía tɔgbeyɔviawo, mía dzidzimeviawo la, mi va le tsɔ woƒe nu vɔ̃ be agbawo. Nos pères. pères, nos aïeux ont fait des péchés, ils ont commis des péchés, ils ont péché et nous maintenant les enfants, nous sommes en train de porter la peine de leur Ne ele alea ɖe o la te wɔ nu ɖe akpɔ ta nɛ. Si ça n'est ainsi, est-ce que tu peux réussir Ne ele quelque alea chose? ɖe o la te wɔ nu ɖe ase gɔmea. Si ça n'est ainsi, est-ce que tu peux comprendre quelque Ne o chose? medo gbe ɖa sesĩe oa. Si tu ne pries pas, Ye wo mekplɔ le katutu be gbedodoɖa si me oa. on ne te conduit pas dans les prières Ye de wo délivrance, meʋli le gbedodoɖa me si oa. tu ne te bats pas dans la Ne wo prière, meʋli le gbedodoɖa kple ŋutidɔ me si tu oa. ne te bats pas dans la prière et dans le jeûne, E nu ɖe la te nyoa. est-ce que quelque chose peut réussir? Yesu ne ve mía nu Que lo. Jésus-Christ nous fasse grâce. Yesu ne kpe ɖe mía Que ŋuti. Jésus-Christ nous aide. Mi la fia nu geɖe le toa dzi. Nous allons enseigner beaucoup de choses au camp. Tso kuɖagbe. À partir du mercredi. Wotrɔ mi le toa dzi. Mercredi soir, nous sommes déjà au Camp de camp. prière, Jésus est ressuscité. Le camp de prière, Jésus est Ele ressuscité. Gbave. Elle est sise à Gbavé, Etsɔ ɖe Yɔxɔnu près de Yohonou kple Amenyra et nutome. Amenyra. Ne wodzo le Aneho. Si vous quittez Aneho, Si wo le yi ɖe Afanya nene. vous allez vers Afagnan. Alo ne to Vogamɔa. Ou bien si tu prends la route de Vogan, Wo la trɔ va Nfɔe. tu vas revenir Nfɔe. Agba si gbe wo le yi ɖe Afanya nene. Et en allant vers Afagnan, Ato Klologo. tu passes par Kologo, Ato Kpakpalekpenu. tu passes par Kpekpelepe, Aɖo Yɔxɔnu. tu arrives à Yorom Wo la kpɔ camp de prière Jésus est ressuscité le Gbave be plaque. Et tu verras la plaque du camp de prière Jésus est Mais quoi, ressuscité. Missia? Je vous invite Kuɖagbe wotrɔ. mercredi soir, Nava do go mi le toa dzi. viens nous rencontrer au camp. Mi míaɖagbe ŋdi ko míagbɔ va. Samedi matin, nous allons revenir. Míame ko la dzo le Lomea. Nous qui allons quitter Lomé Ʋuawo ici, la dzo le Jésus est ressuscité be tsɔtsi kpamɔnu. Les bus quitteront à la devanture de l'église Jésus est Kuɖagbe ressuscité. ga 2 ko míanɔ ƒoƒu. Donc mercredi déjà à midi, Ne nous wodi allons be nous yeayi kpli regrouper. mía. Si tu veux partir avec nous, Va na va ŋlɔ ŋkɔ. alors viens t'inscrire. Egbe kɔsiɖa. Aujourd'hui dimanche, Sɔlime gbãtɔ ga 8 kple afã na ga 7 kple afã. le premier culte de 6h30 à 8h30. Evegɔa ga 8 na ga 10 kple afã. Deuxième culte de 9h à 10h30. Mína fia nu yawo le me nyuie ɖe. Nous allons enseigner toutes ces choses. Eye Mawu la ve ame ɖe nu. Et Dieu fera grâce à quelqu'un. Yesu Kristo ne yra Que nu. Jésus-Christ vous bénisse. Pastor Xɔlɔnu Sébastien be eme ne nyo na mi. Le pasteur Holonou Kossi Sébastien vous dit, soyez prospères. Mexɔe se be la wɔ nyuie na ame ɖe Je godogodo. crois que cela fera du bien à Le quelqu'un. Yesu Kristo be ŋkɔ Au la me. nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Yo Mawu yra mi. Dieu vous a béni. Mawu ne yra mi sia. Mawu ne yra mi. Tonton Félix wo yra o. Docteur Félix, vous êtes béni. Mise mia nɔvi mia subɔla pastor Xɔlɔnu Kɔsi Sébastien be gbe. Vous venez d'écouter la voix de votre fils et serviteur, le pasteur Holonou Kossi Tso Sébastien. Église Jésus est ressuscité le Tɔti. Venant de l'église Jésus est ressuscité sise à Toti, Ele Dr Tidjani Papia ƒe megbedome. Derrière la maison du docteur Tidjani. No Mawu ne yra toɖola lɔlɔtɔwo. Que Dieu bénisse tous les auditeurs bien-aimés. Mele Je 92 suis sur le Blasireke 42 Blanevov, 48 Blanevoni, 91 Blasireke 92 Blasireke 42 Blanevov, 48 Blanevoni, 91 Blasireke Voreke, 99 Blasireke Voisireke, 44 Blanevoni, 30 Blaton, 37. Blaton Vendre. Yesu ne yra mi. Que Jésus-Christ vous bénisse. Bye bye. Au revoir.